Masz rację, Martko. Już czas. Tak się skupiłem na tym, co dobre dla mnie i mojego ludu, że nie myślałem o tym, co będzie dobre dla ciebie. Dbałeś o mnie wystarczająco długo. Teraz zadbajcie o siebie. O, wichura, moja dzielna. No dobrze, Maruda. Trzymaj się. Żegnaj, ty wielka paskudo. Fajnie było. Mój chór skoczył. Chodź, wracajcie do waszego świata. Jak będzie lepiej. Tutaj nie byłobyście bezpieczne. Ja ciebie też. Ale chcę, żebyś był wolny. Nasz świat na nas nie zasługuje. Jeszcze. Leć, mordko. Leć. Uratowałeś mu życie. Boże, jesteś moim najlepszym przyjacielem. Dobrze! Jestem tu!